Gigit. Awas, raya. Habis. Lagi gue tahu-tahu aja gitu. Ada juga. Cakapan yang ini enggak? Wah, dah bang. Kasih segar. Siapa yang ini? Kasih segar. Leuga. Saya di depan belum. Saya video. Awas Tion. Ya, ada eksekusi. Lincaka. Kirain. Bukan, kirain Lincaka. Depan enggak? Udah. Awas, pinggir. Bagaimana perasaan Anda setelah mendengar telolet yang juga berkepanjangan? Itu mengasihkan sama China lawan Pakistan. Tidak disangka-sangka. Ini liburan kami di Jogja.